Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana nahnu ibaduk wa nahnu ala ahdika wa wa'adika mastata'na na'udzu bika min syarri ma sana'na nabu'u laka bi ni'matika 'alaina nabu'u bi dhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahu azza wa jalla ya ibna Adam khalaqtuka li nafsi wa khalaqtu kulla shay'in laka wa bihaqqi alayka alla tashtaghil bima khalaqtuhu laka amma khalaqtuka lahu. Wa fi atharin akhar khalaqtuka li nafsi fala tal'ab wa takafaltu bi rizqika fala tat'ab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, hadis qudsi, wahai anak Adam, aku telah ciptakan kamu untuk diriku, yakni untuk mengabdikan diri kepadaku. Dan aku telah ciptakan segala sesuatu di bumi dan di langit untuk kepentinganmu. Maka menjadi hak aku atas kamu bahwa kamu tidak boleh menyibukkan dirimu dalam mencari apa yang aku telah ciptakan dia bagimu, sehingga kamu meninggalkan apa yang aku telah ciptakan kamu karenanya. Aku telah ciptakan engkau bagi diriku, yakni untuk mengabdikan diri kepadaku. Maka janganlah kamu main-main. Dan aku telah tanggung, telah beri jaminan akan rezekimu. Sebab itu kamu tidak perlu berpenat-penat. Hadis qudsi dalam kitab Bariqatul Mahmudiyah fi syarki tariqati Muhammadiyah wa syari'ati nabawiyah fi siyarati Ahmadiyah, yang dikarang oleh Muhammad bin Mustafa bin Uthman Abu Sa'id Al-Khadimi Al-Hanafi, yang wafat pada tahun 1156 Hijriyah.
Untuk sementara, kesimpulan hadis qudsi yang saya jadikan mukadimah pagi hari ini mengingatkan kita akan tujuan kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni Allah cipta kita untuk beribadah kepadanya. Sedangkan Allah cipta bumi, langit dan isinya dicipta oleh Allah untuk kepentingan kita. Apa yang kita perlukan Allah telah sediakan. Sebab itu Allah kata, aku ciptakan kamu untuk menyembah aku, jangan main-main. Dan aku telah beri jaminan, aku telah tanggung akan rezekimu. Sebab itu kamu tidak perlu berpenat-penat mencarinya. Ijtihaduka fima dhamina laka wa taqsiruka fima talaba minka dalilun ala intimasil basyarati minka. Bersungguh-sungguhnya engkau di dalam mencari apa yang Allah telah beri jaminan buat engkau, dan engkau mencuaikan, meninggalkan apa yang dia, yakni Allah, minta daripada engkau, sebagai dalil, sebagai bukti nyata bahawa mata hati engkau telah buta. Kita sibuk mencari apa yang hakikatnya Allah telah beri jaminan buat kita, sehingga kita melupakan, melalaikan apa yang Allah minta daripada kita. Bila itulah kehidupan yang kita lalui, itu bukti nyata bahawa basirah, yakni mata hati kita, muntamis. Muntamis maknanya buta. Dalam surah Yasin ada, lau nasya'u latamasna ala a'yunihim. Hapus padam, tomasa, intomasa. Bahasa mudahnya, intomasa, mata hatimu kena tumis. Tomasa tu kena tumis. Bila mata kena tumis, ya buta lah. Baik, jamaah rahimakumullah, kita akan teruskan penjelasan kita tentang Syarah Sayyidil Istighfar. Dan terakhir yang kita pelajari, yakni rangkaian ayat ataupun jumlah dalam Sayyidul Istighfar, abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi. Luar biasa makna yang terkandung dalam keratan ayat ini. Dengan ucapan abu'u bi ni'matika alayya, aku mengakui ya Allah segala nikmatmu kepadaku, bermakna kita ada musyahadatul minnah. Kita bukan sekadar mengetahui, mengaku, merasakan apa sahaja nikmat yang Allah berikan pada kita. Betapa besar anugerah dan kasih sayang Allah kepada kita. Sementara abu'u bidzambi, kita mengakui segala dosa.
nampaklah cacat celah, kekurangan diri dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Telah kita simpulkan pada penjelasan lepas, sebagaimana yang dinyatakan oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, bahawa kalimat abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, ini adalah haqiqatul ubudiyah, hakikat penghambaan seorang hamba kepada penciptanya. Kerana hakikat ubudiyah atau ubudiyah perhambaan yang sebenar-benarnya mesti mempunyai dua dasar, dua rukun. Rukun yang pertama, kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, mesti ada hubbun kamil, mahabbah yang sempurna kepada Allah. Dan itu kita boleh capai dengan berusaha merasakan kasih sayang Allah dalam hidup ini melalui nikmat yang banyak yang Dia berikan. Dan yang keduanya, dhillun tamun, merasa hina, rasa rendah diri, rasa kurang, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Mengakui nikmat Allah pada yang sama, mengakui akan kesilapan dan kekurangan diri, merupakan hakikat ubudiyah yang sangat tinggi. Tetapi kita tidak boleh berhenti hanya mengaku bersalah. Bila kita bersalah, kita tidak boleh berhenti mengakui yang kita dosa bila kita terlanjur buat dosa. Sebab al-hazanu ala fuqdani ta'ah ma'a adamin nuhudi ilaiha min alamatil ightirar. Yang kita pelajari yakni masalah hati, yang kita pelajari yakni masalah qalbun salim, yang kita pelajari ialah berkaitan dengan hakikatul ubudiyah. Sebab itu hendaklah ia bukan sekadar difahami, tapi hendaklah dirasa. Mungkin berbeza dengan pelajaran hukum hakam, halal, haram, sah dan tidak sah, rukun, syarat, batal atau tidak batal. Tadi saya nyatakan bahawa mengakui kesalahan, mengaku dirinya berdosa, mengaku dirinya jahat, sedangkan Allah baik pada kita, mengakui bahawa syukur kita kurang sementara Allah terus-menerus menambahkan rezekinya, adalah hakikat ubudiyah. Tetapi sekadar mengaku bersalah, mengakui akan dosanya belum cukup. Jika, ini kaidahnya, kerana tak ada makeup, tolong ikuti saya. Al-hazanu
ala fuqdanit ta'ah. Atau jamaah boleh baca yang kedua, al-huznu ala fuqdanit ta'ah ma'a adamin nuhudi ilaiha min alamatil ightirar. Al-hazan boleh, al-huznu boleh. Al-huznu atau al-hazan ala fuqdanit ta'ati ma'a adamin nuhudi ilaiha min alamatil ightirar. Al-hazan atau al-huznu itu maknanya sedih. Sedih. Kan huznun tu sedih. La tahzan, jangan sedih. Memang sedih. Sedih sungguh, menyesal sungguh. Sedih pasal apa? Ala fuqdanit ta'ah. Sedih, menyesal kerana meninggalkan ketaatan kepada Allah. Sedih, menyesal, kecewa kerana apa? Kerana terlepas peluang melakukan ketaatan kepada Allah. Sepatutnya buat yang disuruh, tapi ditinggal. Sepatutnya tinggal yang ditegah, tapi dilanggar. Oh, lepas itu sedih, menyesal, kecewa luar biasa. Ini sudah bagus, tapi belum cukup bagus. Ma'a adamin nuhud ilaiha, sungguh pun dah sedih, tapi ma'a adamin nuhud ilaiha, tidak disertai untuk bangkit. Nuhud itu bangkit, bangun, memperbaiki kesalahannya. Dia buat salah, dia mengaku salah, dia terlanjur buat dosa, dia mengaku berdosa, tapi tak bangkit untuk memperbaiki dosanya. Tidak bangkit berusaha untuk memperbaiki kesilapannya, walaupun dia dah mengaku salah. Apa dia? Min alamatil ightirar. Itu adalah sebahagian daripada tanda-tanda ightirar. Al-ightirar maknanya terperdaya, tertipu. Siapa yang menipu? Diri sendiri. Orang ini tertipu dengan diri sendiri. Bila terlanjur buat salah, memanglah kita disuruh merasa bersalah. Orang buat dosa tidak merasa berdosa, waliyadzubillah, tumarzubillah. Bila seseorang terlanjur buat dosa, kemudian merasa berdosa, bersyukurlah. Bersyukur bukan kerana buat dosa, bersyukur karena masih mampu menyesal karena terlanjur buat dosa. Faham ya? Bersyukur bukan kerana buat dosa, bersyukur kerana masih mampu menyesal. Sebab bila terlanjur buat dosa dah tak menyesal, buat Nah, saya ulangi sekali. Jamaah tahu hukum mengumpat tu halal ke wajib? Ha? Oh, haram. Manalah tahu jamaah ada madhab lain. Haram. Dan termasuk dosa besar. Betul kan? Bila orang mengumpat kemudian tak rasa apa-apa, memang kelas ini memang belum tak sesuai lah. Tak sesuai langsung. Buat dosa tidak merasa apa-apa, buat dono, memang apa yang saya tulis ini memang tak dapat, tak ada. Yang kita pelajari ini ditujukan kepada mereka yang bila terlanjur buat dosa merasa bersalah, menyesal, kecewa, sedih.
Bila dah sedih, insya-Allah dia sudah ada modal itu untuk menjadi hamba Allah yang soleh. Ingat, jaminannya apabila dihayati penuh dengan yakin, pagi hari, mati petang hari, min ahlil jannah. Kan begitu jaminan Nabi ya dalam yang sedang kita pelajari. Ia ahli surga. Menyesal karena terlanjur buat dosa. Tapi belum cukup, karena ada lagi satu langkah. Ma'ada min nuhud ilaiha. Tak ada usaha, tak mau bangkit, tak mau berusaha untuk tidak mengulangi lagi umpatannya tadi. Tak rasa berdosa, itu memang dah out lah. Dah. Ini bukan tajuknya. Itu kena kelas sendiri. Kelasnya jadi macam mana nak menimbulkan rasa bersalah bila terlanjur buat salah. Itu kelas. Bila bersalah, alhamdulillah. Tapi tak ada usaha untuk bangkit memperbaiki. Ya, akhirnya buat lagi, menyesal lagi. Itu tanda orang yang terperdaya, irtiror. Sekarang tengok kategori manusia. Kategori pertama, mungkin buat salah, terlanjur buat salah dan tidak merasa bersalah. Buat salah, buat dosa dan tidak merasa berdosa, bahkan dia yakin apa yang dibuatnya betul. Ini golongan pertama. Yang kedua, dia buat dosa, terlanjur buat dosa dan tidak merasa berdosa, walaupun dia tak menganggap perbuatannya betul. Lumayanlah daripada yang pertama, boleh tahan lebih baik sikit. Yang ketiga, golongan yang buat dosa, terlanjur buat dosa dan merasa berdosa, tapi tak ada usaha untuk bangkit memperbaiki kesilapannya. Belum baik, tapi juga sudah ada peningkatan yang dikehendaki oleh Allah, yang dikehendaki oleh Sayyidul Istighfar. Bila terlanjur buat salah, apapun kesalahannya karena tinggal suruhan atau langgar larangan, kemudian bangun memperbaikinya. Sebab bila tidak ada usaha untuk memperbaiki, dia alamatul irtiror, yakni terperdaya oleh diri sendiri. Terperdaya oleh diri sendiri. Wal'iyadzubillah tsumma na'udzubillah. Ini yang dimaksudkan abu'u bidzambi. Abu'u bidzambi. Rasa bersalah akan semakin berat bila terlanjur buat kesalahan. Sungguh pun kesalahan itu kecil jika seseorang dapat melihat dan musyahadah terhadap banyaknya dan besarnya nikmat Allah. Saya sulit untuk memilih perkataan yang mudah difahami. Walaupun saya insya-Allah faham, tapi saya agak sulit untuk memahamkan. Kan di sini abu'u laka bi nikmatika alayya. Ya Allah, aku mengakui segala nikmatmu kepadaku. Sebelahnya pula, aku mengakui dosa-dosaku. Ini kaitannya dengan rasa ya, kaitannya dengan makom. Orang yang dapat merasakan kesalahan dirinya bila buat bersalah, yakni orang yang dapat melihat, menyaksi, musyahadah terhadap nikmat Allah kepada dirinya. Semakin nampak kasih sayang Allah, semakin dapat dirasai kasih sayang Allah kepada dirinya, maka semakin mudahlah ia merasa berdosa, bersalah bila melakukan dosa. Dan perasaan bersalah ini semakin bertambah-tambah, walaupun kesalahannya kecil,
jika orang nampak betapa besarnya kurnia Tuhan kepadanya. Semakin kita dapat merasakan betapa besar dan mulianya, banyaknya nikmat Allah pada kita, kita akan mudah merasa berdosa bila buat salah, sekecil apapun kesalahan. Kenapa ya? Iya ya, dia itu sangat baik kepada aku. Allah ni sangat baik. Kenapa aku degil sangat? Sebaliknya, bila orang tak nampak atau tidak merasakan sama sekali kurnia Allah kepadanya, nikmatullah ke atasnya, sebesar apapun dosa yang dilakukan, mungkin tak rasa apa-apa dah. Tempoh hari saya nyatakan, kalau A berbuat jahat kepada B, kerana B juga buat jahat pada A, agak-agak A merasa jahat atau tidak? Adakah A merasa dirinya orang jahat bila ia berjahat pada B yang juga level kejahatannya sama? Dah A rasa biasa. Bahkan mungkin dia merasa kurang jahat berbanding B. Tapi A pasti akan merasa jahat bila ia berbuat jahat pada B, orang yang sangat-sangat baik kepadanya. Sekecil apapun kesalahan yang dilakukan terhadap B, bila B ini orang sangat baik, ya, teruknya lah aku ini, teruknya lah aku ini. So ini adalah faktor yang mendorong kita untuk mudah mohon ampun. Lihat kebaikan Allah, lihat kurnia Allah, lihat kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ayat ini, apa kata ini, seolah-olah kita kata, ya maslan, ya Rabb, wahai Tuhanku, ana a'lamu annahu ma bi min ni'matin illa mink. Wahai Tuhan, aku mengetahui bahawasanya tiada nikmat sedikit pun yang ada pada diriku ini melainkan datangnya dari Engkau. Bal ma bi min ni'matin aw bi adam min khalqik. Bahkan tidak ada satu nikmat pun dalam diri hambamu ini yang datang daripada makhluk ciptaan Engkau. Faminka wahdak la syarikal. Dari Engkau sahaja dan tiada sekutu bagimu. Al-i'tiraf bin ni'am qalbul tauhid. Mengakui segala nikmat yang Allah anugerahkan sekecil apapun, qalbut tauhid, itulah hati tauhid. Ayakuna al-'abdu mu'tarifan bi ni'amillah, seorang hamba wajib mengakui segala nikmat Allah, wa yatlubu minallahi ayyukra alaihi ni'amahu, dan dia pun mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala supaya Allah subhanahu wa ta'ala kekalkan nikmatnya itu kepadanya. Lepas itu, ana a'tarifu bidzambi, walaupun begitu ya Allah, dengan penuh kerendahan diri hamba-Mu mengakui segala dosa. A'tarifu binikmai, walaupun hamba-Mu mengakui apa nikmat-Mu, hamba-Mu juga mengakui segala dosanya. Wa a'lamu anna dzunub laha maghab wa athar wa adluhum yadba'ani syarrud. Itu keratan ayat tadi. Selepas kita ya mas sekalian baca kedua ayat ini, a'udzu bi abu'u laka bi ni'matika alayya dan aba'u bi dzambi, barulah ayat selepasnya kalimat berikutnya faghfirli, bagian terakhir, faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa ant. Faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa ant. Faghfirli, maka ampunkanlah bagiku, atau beri pengampunan buatku. Ini terjemahan bebas ya. Makna yang sebenarnya tadi saya jelaskan. Fa innahu, maka sesungguhnya, la yaghfirudz dzunuba, tiada yang dapat mengampunkan dosa, illa ant, kecuali Engkau.
Hunal kalam al-muhim wa huwa tauhid. Penutup ini jemaah sekalian, ia adalah tauhid. Faghfirli fa innahu la yaghfiru illa anta, ini adalah kalimat tauhid. Walaupun sedia maklum daripada kalimat yang pertama lagi Sayyidul Istighfar, yakni kalimat tauhid. Pertanyaannya, di mana letaknya tauhid dalam kalimat faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta? Ya mas sekalian, bila kita kata tiada yang dapat mengampunkan dosa melainkan Engkau ya Allah, kalimah yang penting ini, yakni kalimah tauhid ini, yakni kita telah meyakinkan diri kita, telah meyakinkan hati kita bahwasanya tiada siapa yang boleh mengampunkan dosa melainkan Allah. Tiada siapa yang boleh mengampunkan dosa melainkan Allah. Itu tauhidnya. Barangkali terjemahan Melayu seperti ini belum dapat belum dapat memudahkan kita memahaminya. Sebab mengampunkan, kalau saya kata tidak ada siapa yang dapat mengampunkan kesalahan melainkan Allah, mungkin kita kata tak ada, hari itu saya minta maaf daripada manusia pun boleh mengampunkan dosa dia. Ada, kadang-kadang ketua negara pun boleh mengampunkan dosa penjenayah yang berhadapan dengan hukum gantung dan mati. Bila dapat pengampunan, tukarlah hukumannya dari penjara seumur hidup, daripada 20 tahun, dan boleh ampunkan juga. Jadi kenapa dia kata yang boleh mengampunkan hanya Allah? Sedangkan yang dimaksud yang boleh mengampunkan hanya Allah, selain Allah tidak boleh, la syarikalah, itu tauhidnya. Tapi kenapa kita tak ada dalam realiti kehidupan ada selain Allah yang boleh beri keampunan? Contoh, ini boleh ampunkan ini, contoh. Barangkali inilah kita susah memahami ayat ini kerana kita menggunakan bahasa Melayunya, mengampun. Baik, saya ingin tanyakan ya mas sekalian ya. Ini walaupun sudah ada yang tahu, saya yakin doa antara doa yang kita baca semasa kita duduk antara dua sujud macam mana? Mula-mula Rabbil firli, apa artinya? Rabbil firli, Rabbil firli, ya Allah ampunkanlah daku. Terakhir ujung sekali. Ujung habis. Rabbi filim bla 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 bla, ujung. Wa'fu anni, apa makna wa'fu anni? Maafkanlah. Baik. Mula-mula Rabbighfirli ya, Rabbighfirli. Ighfirli. Apa dah? Ighfir. Rabbi ighfir li. Kemudian yang akhir sekali macam mana? Wa'fu ufu anni. Ighfir ghafara, daripada nama Allah 99, ghafara, al-ghafur atau al-ghaffar pun boleh, ghafur, ghafar. Walaupun rutbanya sama tapi maknanya lain. Apa ghafar, apa ghafur? Ghafur. Yang wa'fu anni nama Allah Al-Afu. Afu pun nama Allah juga. Afu. Ini ghafara ya, ghafara. Ini afa. Saya tak pasti sama ada kita hingga sekarang ini dah faham, dah tahu perbezaan makna antara Rabbi fili, ya Allah ampunkanlah aku, bla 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 bla, wa'fu anni, dan maafkanlah. Kalau jamaah ditanyalah, apa beza antara ampunkan aku dan maafkan aku? Tak kot manalah tahu. Bukan saya suudzon. Saya tidak suudzon, saya husnudzon. Hanya manalah
Tahu tu lah. Kod-kod hingga saya ni dah berpuluh tahun baca, ya Allah ampunkanlah aku, maafkanlah. Apa beza ampun dan maaf ya? Atau mungkin karena kita sering bingung memahaminya, kita sebut dua sekali. Ampun dan maaf. Tolong ampun dan maaf. Apa beza ampun dan maaf? Ampunkanlah aku, maafkanlah aku. Tadi saya nyatakan ya, ayat ini ayat tauhid. Tiada siapa yang boleh bagi maghfirah kecuali Engkau ya Allah. Selain Allah la syarikalah, tak ada sekutu. Kita hanya yakin yang boleh bagi maghfirah hanya Allah dan tiada yang lain. Itulah nilai akidahnya. Kalau itu apa makna maghfirah, apa makna ampun? Ampun maknanya apa tadi, Pak Haji? Ampun dosa lah. Ampun dosa. Maaf? Maaf ni kelalaian. Kelalaian. Tak sampai standard. Oh, kalau maaf kelalaian belum sampai peringkat dosa lah. Okey. Sebos satu cobaan yang cukup berani. Bagus. Amat dihargai. Ada mungkin ampun adalah untuk dosa besar. Maaf untuk dosa kecil. Mungkin yalah, mau ampun tu dosa besar, yang maaf dosa kecil. Mungkin. Tapi sebenarnya saya sendiri pun tak tahu. Kalau jamaah tanya saya apa beza mengampunkan dan memaafkan, terus terang saya sendiri tidak tahu. Lagi pula bukan di kelas ini untuk membicarakan perbezaan antara mengampunkan dengan memaafkan. Bukan di kelas ini. Kelas ini yakni kelas Sayyidul Istighfar, yang berhak membicarakan apa beza ampun dan maaf, Dewan Bahasa dan Pustaka. Tapi kalau jamaah tanya saya apa beza ghafara, ghafur nama Allah, apa dengan wa'fu, afu nama Allah, insyaAllah saya tahu jawabannya. Tapi kalau kan tadi saya tanya apa beza ampun dan maaf, saya tak tahu, itu kerja Dewan Bahasa dan Pustaka. Di sinilah yang kita kena faham ya. Nanti kita nak bicara apa beza ifili wa'fu ani, akhirnya kita bertekak ampun dan maaf. Ya larilah tajuknya. Itu kerja Dewan Bahasa dan Pustaka. Baik, kena kembali pada Arabnya, bahasa aslinya. Ghafara itu makna asal jamaah sekalian, yakni menutup, menghalang, menghadang, membatasi, membuat dinding. Apa lagi ya? Ya menutup boleh. Menutup, bagi penghadang, bagi penghalang. Itu maksudnya. Ada bila seseorang katalah ada budak aksiden, kepala dia tercedera, lepas tu dia dirawat oleh doktor, lalu dibalut. Pembalut luka, penutup luka. Itu dalam bahasa Arab dipanggil lagi farah, tutup. Sementara afa ya'fu, nama Allah al-afu, maknanya memadam, menghapus. Ini ada whiteboard, ada tulisan seperti ini, jadi kotor, putih, kemudian saya bagi tulisan dari kotor. Bila saya padam balik, itu namanya afu, afa ya'fu. Padam, asalnya putih, kemudian kotor, kemudian putih balik, afu. Kalau ghafara yaghfiru, asalnya putih, kemudian saya bagi kotor, kemudian saya tutup sehingga kotorannya tak nampak. Kotoran tak nampak, tapi masih ada, sebab hanya ditutup. Kotoran ada, kemudian saya padam, dah tak ada. Namanya al-afu. Jadi, apa kaitannya dengan dosa? Rupa-rupanya dosa kita ni jamaah sekalian, bila kita minta ampun pada Allah atau bila kita taubat pada Allah Subhanahu wa taala, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ada dua jenis dosa atau ada dua jenis pengampunan yang Allah berikan pada kita. Satu, ada dosa yang oleh Allah ditutup. Nanti di akhirat, kerana dah ditutup oleh Allah,
Kalau dalam bahasa dunia, jadi file itu dah close file. Close file, case pun tak ada lah. Tapi file tu ada, tapi tak dibuka. Bila tak buka, pelakunya tidak lagi dipertanggungjawabkan. Tak ada. Azab yang sepatutnya menimpa si pelaku dosa ini, kerana Allah dah bagi maghfirah itu penutup, penghadang, ya azab tu tak jadi menimpa lah. Sebab dah ada penghalangnya. Dah ada. Itu namanya maghfirah. Itu faghfirli. Sementara wa'fu anni, afa ya'fu maknanya menghapuskan, yakni kesalahan itu oleh Allah Subhanahu wa taala dipadamkan, dihapuskan, sehingga pelaku dosa tersebut di akhirat pun juga tidak lagi dipertanggungjawabkan sebab dosa dah dihapus. Tadi yang ditutup pun tidak lagi ditanya sebab dah close file. Tak ada lah. Sama-sama orang ini tidak lagi disoal, dipertanggungjawabkan. Sama-sama orang ini tak kiralah dapat maghfirah ke, dapat al-afu ke, tidak ditimpa siksa. Tidak ditimpa siksa. Itu bezanya. Mungkin pertanyaannya, buat apalah yang satu hanya ditutup, yang satu hanya dihapus sama sekali. Yama suka yang mana? Suka yang hapus. Kalau tak payah baca Robi Fili dah. Wa'fuani je lah. Wa'fuani. Dan ayat ini, hadis ini kena tukar. Ya. Jadi bukan fa'fu anni fa'inahu la ya'fu dhunub ila anta. Baik. Nanti di akhirat ni, nikmat yang Allah sediakan bermacam-macam. Siksa yang Allah sediakan pun bermacam-macam. Secara umum, nikmat akhirat, siksa akhirat ni ada dua. Secara umum. Satu, nikmat atau azab jasmaniyah. Jasmaniyah, yang nampak. Yang kedua, nikmat ataupun azab ruhaniyah. Contoh ya, di dalam neraka kan Allah, azab neraka kan Allah sebut dalam Quran, kullama nadijat juluduhum baddalna juludan akhar, juludan ghairaha. Setiap kali kulit mereka hangus, terbakar, kami akan ganti dengan kulit yang lainnya. Liyadzuqul azab, supaya mereka dapat merasa. Itu azab apa tu ya? Jasmaniyah, ruhaniyah? Jasmani memang rasa sungguh lah itu. Ada azab ruhaniyah yang kita diajak oleh Allah untuk berlindung kepadanya. Yang dah jadi wirid kita dah. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Wahai Tuhan kami, dan berikan kepada kami apa yang Engkau telah janjikan pada kami melalui rasul-rasul Engkau. Wa la tukhzina yaumal qiyamah. Ya Allah, jangan Engkau hinakan kami. Azab kehinaan. Ikhsau fiha, kata Allah kepada ahli neraka setelah bising-bising gaduh. Hinalah kamu di dalamnya. Itu azab tu yang tersiksa ya mas sekalian, jiwanya. Itu azab. Di surga pun demikian juga. Ada nikmat jasmania. Contoh, mereka duduk bersandar, mengalir di bawahnya, ayo sungai, pakai baju warna
Je macam ni lah. Macam ni lah. Memang saja. Ya. Kursus untuk masuk surga tu kena pakai baju hijab. Nak pergi haji pun kursus kan. Kemudian pakai gelang emas. Lepas itu ada buah-buahan, kan? Ada tolhin mandud, buah pisang yang tandan dia ni. Buah dia buah pisang tu, buah pisang. Lepas tu kutufuha daniyah. Buah tu dekat-dekat. Nak petik tak perlulah berkejauh sana berkejauh sini. Kan? Itu namanya nikmat jasmaniah. Memang boleh dirasa, memang. Tapi ada juga nikmat rohaniah. Contoh, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Di surga itu tidak mendengar suara lagau dan dosa, melainkan hanyalah ucapan salam, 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 salam. Itu nikmat. Baik, karena ada dua. Satu data ini hikmahnya. Di akhirat, saya kata tadi, ada dosa yang Allah tidak padam, tapi Allah tutup. Sehingga bila orang dapat maghfirah, orang ini tak lagi dipertanggungjawabkan amalnya, perbuatannya, dan siksa yang sepatutnya menimpa tak jadi menimpa kerana dah ada penghalang. Ada yang dipadamkan, bila dipadam, ya mana tak ada lah, dah padam dah. Ini adalah kerana seperti mana saya kata tadi, ada nikmat yang jasmaniah dan juga rohaniah. Baik, saya ingin bacakan dahulu hadis yang menjadi alasan dasar ini. Hadis ini sangat popular sekali. Imam Ahmad meriwayatkan dalam musnadnya, Imam Bukhari dalam sahihnya, Ibnu Hibban dalam sahihnya. Banyak sungguh. Mu'jamul Kabir, Imam At-Tabrani, Imam At-Tabrani dalam Mu'jam Kabirnya. Kemudian Imam At-Tabrani juga dalam Musnad Syamiyina, Imam Hakim dalam Mustadraknya. Kemudian Imam Baihaqi, Imam Baihaqi di dalam Al-Bi'su wan Nusyurnya. Yang pasti banyak sekali lah perawi-perawi hadis ini. Bahkan Al-Zuhdu, Imam Ibnul Mubarak dalam kitab Al-Zuhdu war-Raqaiq. Baik, saya sampaikan apa yang katakan oleh Imam Bukhari. Bukhari dapat hadis daripada Su'aib daripada Abu Yaman daripada Su'aib daripada Abu Zinad daripada Arash daripada Abi Hurairah daripada Rasulullah SAW lah. Bila sebut Abu Hurairah, tangan Abu Hurairah dapat daripada umpamanya siapa? Turmuzi. Oh, lagilah pembohong lah. Takkan Abu Hurairah dapat daripada Turmuzi itu macam mana? Daripada Rasul. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, la yadkhulu ahadun al jannah illa uriya maq'aduhu uriya maq'aduhu minan nar law asya'a liyazdada syukran. Tidak seorang pun ahli surga dimasukkan di dalam surga, ke dalam surga, melainkan terlebih dahulu diperlihatkan tempat tinggalnya di dalam neraka. Lau asa'a, jikalau dahulu di dunia buat jahat, tak nak bertaubat, liyazdada syukran, supaya bertambah-tambah syukurnya. Baik, setelah melalui hisab yang panjang, pertanyaan yang macam-macam, manzil-manzil yang tidak mudah, lalu Allah putuskan, ditetapkan hamba ini ahli surga. Luar biasa seronoknya orang ini. Sebelum dipersilakan masuk surga, begitulah penjelasan hadis ini untuk memudahkan pemahaman. Sebelum dipersilakan masuk surga, wahai hambaku, berhenti dulu. Kamu memang ahli surga, layak, tapi berhenti dulu. Tolong kamu lihat tempat yang aku sediakan buat kamu di neraka. Tuh. Kamu buat dosa kan dulu? Ya, dosa. Dosanya ini. Tuh tempat kamu. Dah aku sediakan.
Itu siksa yang aku telah sediakan buat kamu. Jika dahulu kamu buat jahat, atau jika dahulu kamu tidak bertaubat. Ni dosa kamu sebanyak ini, dan itu siksanya. Kalaulah dahulu kamu tak bertaubat, itu siksanya. Nasib baik kamu bertaubat, aku bagi apa tadi? Maghfirah. Maghfirah tu peng tadi lah. Baik, pertanyaannya, agak-agak hamba Allah tadi kecewa atau bersyukur? Atau mungkin menyesal aku taubat, gitu kan? Lah, mestilah kata Allahu Akbar, nasib baiklah aku. Belum pun masuk surga, dia sudah mendapat nikmat. Ini nikmat apa namanya? Fizikal, nikmat rohaniah, nikmat jasmaniah, rohaniah. Itu satu di antara hikmahnya. Kenapa ada dosa yang tidak dipadam, tapi hanya di maghfiratu faghfirli. Oh, tentulah yang maskan berbunga-bunga lah hati orang ni. Belum masuk surga, tapi hatinya dah berbunga-bunga. Kemudian diberikan, mungkin nasib baiklah, nasib baik. So itu jangan tunda-tunda, jangan tangguh-tangguh. Taswifut taubat, itu bahaya. Kenapa saya tersebut itu? Sebab itu sebenarnya nanti dalam tazkirah kematian tu. Tak, itu bukan tajuknya. Wala yadkhulun nara ahadun illa uriya maq'adahu minal jannah law ahsana liyakuna alaihi hasrah. Dan tidak seorang pun ahli neraka dimasukkan dalam neraka kecuali melainkan terlebih dahulu diperlihatkan tempat tinggalnya di surga yang Allah telah sediakan. Jikalau dahulu di dunia memilih untuk jadi orang baik, melalui proses yang panjang, berbelit-belit, susah payah, akhirnya dapat keputusan daripada Allah, ahli neraka. Tapi sebelum dihumban di dalam neraka, tunggu dulu. Jap lagi kamu masuk neraka. Tapi coba lihat, tuh diperlihatkan, Allah perlihatkan tempat yang Allah sediakan buat dia di surga. Ini aku sediakan. Jika dahulu kamu di surga, di dunia, memilih untuk jadi orang baik. Bila kamu berdosa, memilih untuk bertaubat. Bila kamu buat salah, memilih untuk mohon ampun. Tuh tempat yang aku sediakan buat kamu di surga. Tapi malang kau memilih jadi jahat. Bila diperlihatkan tempatnya di surga, orang tu kecewa ataupun happy? Mesti kecewa. Liyazdadu liyakuna alaihi hasrah, supaya bertambah-tambah penyesalannya. Itulah, belum masuk neraka dah tersiksa jiwanya. Pelik ya jemaah sekalian. Seseorang diperlihatkan neraka, dia gembira. Seseorang diperlihatkan surga, dia menyesal. Ini di akhirat. Kalau di dunia katalah orang diperlihatkan ni surga, gembira ke atau? Gembira kan? Mesti gembira kalau diperlihatkan sekarang lah. Qila dakhulil jannah, dalam surah Yasin. Masuklah engkau dalam surga. Tentulah gembira Habib An-Najjar ini. Belum masuk surga dah diperlihatkan tempatnya di surga, mesti gembira. Ini tidak. Ketika seseorang dalam perjalanannya ke neraka, tapi sebelum ke neraka diperlihatkan surga, di belah surga itu jamaah sekalian, sebetulnya Allah sediakan buat mereka, ada tempat tinggal dia. Dah reserve dah situ dah. Mungkin ada nombor dia. Tuh nampak. Kalau dahulu kamu bertaubat, tuh. Yang satu tadi, tuh neraka. What nomor sekian. Jika dahulu kamu tak bertaubat, tuh. Dan ini dosa kamu. Dan ini balasannya. Nasib baik kamu. Ini yang maghfirah. Jadi dengan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, dengan hanya diberi maghfirah, sebenarnya ini adalah nikmat bagi hamba tadi. Yang ini tak ada al-afun. Afun maknanya apa? Dosa itu dah padam. Bila padam, ya sudah padam lah tak. Memanglah hamba tadi tak dipertanggungjawabkan.
memanglah hamba tadi tidak disiksa, tapi ya dah gitu ya. Nah, sekarang jamaah pilih mana kalau itu, setelah tahu macam ni ya. Masih nak tukar pendirian, pilih Masya Allah, Allah ajar kita, agama ajar kita, Rabbi fili wa'fu anni, Rabbi fili wa'fu anni. Dan kedua-duanya agama yang suruh, ya minta dua-dualah. Nabi pun bagi tahu kepada isteri kesayangan baginda Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, ya Rasulullah, bila rasa-rasalah kami tahu bahawa malam itu Lailatul Qadar, apa yang patut kami buat? Nabi kata, kuli pastiku, kalau kamu rasa tahu gagal, baca banyak-banyaklah, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa. Oh, yang belakang rupanya fa'fu anni, dia minta yang inilah ya. Kalau saya ditanya ifili, beza ifili dengan ufani, saya tahu. Tapi kalau apa beza antara ampun dan maaf, minta maaf saya tak tahu. Tanya saya pada Dewan Bahasa dan Pustaka. Sebab kalau saya, oh ampun itu adalah dosa besar, maaf dosa kecil, manalah saya tahu itu kerja Dewan Bahasa dan Pustaka. Sekarang bila dia tahu makna sebenar al-ighfirli dan wa'fu anni, macam mana terjemahan Melayunya sekarang? Rabbi ighfirli, ya Allah. Susahlah. Sebab yang wa'fu anni daripada afuun, afuun. Kan kita selalu kata bila buat salah, katalah bahasa orang Arab sehari-hari ya, bila katakan afwan, kan? Afwan maknanya afwan tu maaflah, dipadam habislah. Anggap sajalah kesalahan itu tidak adalah. Itu afwan kan? Afwan. Yang konon daripada kalimat afwan inilah menjadi nama kuih. Nama kuih Melayu. Dulu saya masa kerja di Perak dulu, ajar, ada kawan diajaklah kenduri rumah kawan di Bagan Datuk sana. Bagan Datuk. Nama tempat tu Sungai Tiang. Mungkin ada yang dari Sungai Tiang kan. Sungai Tiang darat ke Baruh lupa. Di situ tu majoriti keturunan daripada penduduk itu majoritinya keturunan Jerman. Jerman dekat. Dia orang Jawa dan ada sedikit orang Banjar lah situ. Ya, kawasan itu yang berhormat Menteri Dalam Negeri sekarang tu, kawasan beliau Zaid Hamidi. Pakcik dia tu kawan mengajar saya, kami kenal baik. Jadi diajak kenduri gitu. Masyarakat Jawa kenduri, kenduri makan-makan pakai ini, mesti ada satu kuih yang wajib, kuih apa namanya, apam lah. Apam. Jadi saya tanya, setiap ada apa orang jumpa kenduri mesti ada kuih itu. Bukan sedap sangat, saya pun tak begitu makan, manis. Manis. Dan saya tanyalah, ni Pak Haji, kenapa ya mesti ada kenduri aja jumpa orang makan mesti ada. Oh, ini ada falsafah dia Ustaz katanya. Apa dah? Ya, ini cerita orang dulu-dulu lah, tak tahulah betul ke tidak. Ini sebetulnya ini simbol. Jadi samping kita ini menjamu orang bersedekah, dia kata, ya kita minta maaf sekaligus lah kalau ada lebih kurang tu lah. Jadi sebagai simbol minta maaf, ada kuih apam. Orang dahulu bukan orang Arab, kalau pelat Arab afwan, tapi karena pelat tu pelat Jerman, apam. Jadi nak sebut afwan tu susah. Afwan jadi apam. Pelat tu Jerman dan gigi dah tak ada, jadi susah. Dulu orang, oh ya begitulah cerita dia katanya. Jadi itu mesti ada. Yang lain, kuih lain tak ada, tak apa. Tapi ni afam ni ada. Afam, kuih afam. Gelar pun ada. Itu ada betul di satu kampung di Sungai Tiang, di Bagan Datuk tu.
Saya pun macam mana lah. Khutbah pun bahasa Jawa. Sepelik mula mendatang. Ini Malaysia ke atau di tanah Jawa? Khutbah bahasa Jawa halus. Ada hamba Allah berbangsa lain, toke dia, beli kelapa dia. Kan situ banyak nyok nyok, koko, kopi, banyak tu. Kaya-kaya masa itu ketika nyok mahal. Dipanggil nyok kan. Itu ada cerita, dia tanya, anak pakcik kat mana? Kuala Lumpur. Kerja apa? Engineer. Macam mana boleh ni? Dulu apa namanya PMR pun dulu tu macam tak lepas kata. Dia kata SPM pun dapat 6 ke apa? Ya betul, macam mana boleh engineer? Bukan engineer lah, engineer. Parut kelapa rupanya. Kerja Kuala Lumpur, parut kelapa. Orang parut. Kan enjin. Nyok tu, nyok le. Lah, glamour juga ya. Kerja dikata kat kedai runcit. Parut kelapa. Jadi enjin nyok. Toke dia itu, yakni bangsa asing, bangsa Cina. Duduk di tengah itu, boleh bahasa Jawa. Hari-hari tak pernah bahasa Melayu, tak pernah bahasa Cina. Dan bukan bahasa Jawa, bahasa Jawa kasar pun tahu. Kata saya, macam mana orang ni? Sekarang mungkin masih ada. Pergilah itu. Kampung itu memang pelik sungguh. Saya rasa pelik. Ya. Tepatnya kampung tu. Yang berbahagia Dr. Siddiq Fadil, yang bekas Presiden ABIM tu. Itulah. Abang dia tu kawan pengajar saya tu, Rahmat Fadil. Dulu pernah kalau balik kampung, pura-pura lah, ya. Dr. Faisal Osman di UKM, orang situ lah semua. Dia kata saya, itulah cerita Affam. Itu saya ingat Pak Haji itu pun tipu saya lah. Saya pun tak percaya. Saya pun tak percaya. Jauh lah Affam tu, jauh lah. Pak Haji itu pun, dia itu selama, ya itulah ceritanya. Jadi Afwan, nak sebut Afwan susah. Dah tua, gigi tak ada. Jadi Afwan jadi Afam. Itu tauhid dia. Bermakna tengok, siapa yang boleh memberi, siapa yang ada hak untuk tidak mempertanggungjawabkan dosa hamba kecuali Allah. Siapa yang punya hak untuk tidak menyiksa atau meniadakan siksa neraka? Allah. Itu maknanya faghfirli fa innahu la yaghfiru illa anta. Itu tauhid. Tauhid itu yang dimaksudkan. Itu kalau jangan diartikan mengampun. Iyalah, silakanlah artikan mengampun, tapi maknanya begitu. Itulah nilai tauhid dia. Ditutup dengan tauhid. Oh iya, rupanya tak ada siapa lah. Bila saya buat salah, yang berhak untuk menidakkan atau menghapuskan atau menutup kesalahan saya, ya hanya Allah lah. Tak ada siapa yang boleh melindungi kita, ya mas sekalian, daripada api neraka jika kita berdosa, melainkan Allah. Saya pun tidak tahulah. Kita ni kadang-kadang tah betul tah tidak lah. Kalau seseorang katakanlah umpamanya melakukan kesalahan kepada Allah, buat salah pada Allah, dia minta ampunnya pada Allah atau kepada manusia? Minta ampunnya pada manusia, pada Allah. Pada Allah ya, bukan pada manusia. Tapi kadang kita tuntut orang itu, kita paksa orang itu untuk minta maaf kepada seluruh orang Islam di situ. Wah, dosanya pada Allah. Kita tuntut dia minta maaf kepada orang Islam. Wah, dosanya pada Allah. Misalnya dia, yalah saya minta maaf Tuhan. Kita pun, baru lain kali jangan ulangi. Apa kita berhak memaafkan dosa orang yang dosanya ada kaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Inilah yang kadang saya pun susah lah. Susah tak. Ya, sepatutnya bukan begitu. Sebenarnya bukan begitu. Baik, kalau orang katalah ya mas kalian, puasa Ramadan selamba dia makan. Makan di tempat terbuka. Orang buat Islam puasa Ramadan, dia tak puasa, makan, tu dosa dia tu kepada Allah ke atau kepada masyarakat Islam itu? Dosa dia kepada Allah.
Ya, dia dosa pada Allah. Tapi kenapa? Kau ni jangan kau telah menyakiti makan tu tengah-tengah orang Islam tu. Ya, tak perlulah sebetulnya macam mana dia minta maaf kepada kita? Apa dosa dia? Lalu kenapa kita tersinggung pula ya? Ya mungkin karena kita punya sentimen yang kuat pada agama kot. Sehingga kita punya merasa begitu Itu yang saya maksudkan. Jadi nilai akidahnya sudah jelas. Tak ada siapa yang boleh menghapuskan dosa seseorang kecuali kerana Allah, kerana hak Allah sahaja. Tak ada siapa yang boleh melindungi seseorang daripada api neraka atas kesalahan yang dilakukannya melainkan Allah. Itu tauhid. Faghfirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Ya Allah, ampunkanlah dosa hamba-Mu ini. Kalaulah begitu terjemahan biasa, tapi maknanya sudah tahu, tak apa, terjemahkan ampun saja. Sesungguhnya tak ada siapa yang boleh menutup dosa hamba-Mu ini, yang boleh menidakkan pertanggungjawaban hamba terhadap kesalahan, yang boleh memberi penghalang, pendinding daripada siksa yang sepatutnya menimpa diri ini, illa anta. Illa anta. Kalimat demi kalimat daripada awal hingga akhir semuanya kalimah tauhid. Patut pun Nabi bersabda, bila orang membacanya pagi hari penuh dengan yakin, meninggal petang hari, ahlul jannah. Siapa yang membacanya petang hari penuh dengan yakin, meninggal pagi harinya, ahlul jannah. Maksud ahli jannah, dia tidak kekal di dalam neraka, terselamat dari kekal dalam neraka. Sebab mungkin ada dosa-dosa yang lain yang perlu diampunkan, yang perlu dipertanggungjawabkan. Sebagaimana ayat hadis yang lain itulah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Alhamdulillah, nyamas sekalian, selesai sudah pelajaran kita tentang Sayyidul Istighfar, penghulu istighfar. Alhamdulillah kita dapat menyelesaikannya hanya dalam jangka masa 1 bulan setengah sahaja. Kan 1 bulan setengah saja kan. Dalam 1 bulan, alhamdulillah. Dalam 3 siri dah habis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dibaca dan tolong di maklumat-maklumat itu diingat supaya setiap kali baca kita dapat menghayati dan memahaminya. Kita kena ingat jaminan yang Nabi berikan surga. Bila jaminan surga, maknanya tak boleh hanya membaca masuk surga, ya nampaknya tak mungkin lah. Hanya membaca kalau masuk surga itu Allah, terlalu mudah lah. Sebenarnya bukan begitu. Jadi harap-harap memberi manfaat pada saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau dikongsi bersama. Itu saya untuk sesi yang pertama ini, dan kita lihat kejap untuk sambung sesi yang kedua pagi hari ini. Wallahu a'lam.